Pini nelitum labangso press meet alam ephan ke alam aputhak abang ke nanglitum kadokave ta chinilo. Labang Karbi Anglong lapen NC Hills apharman aphan nelitum APHLC labangso Sar J I Kathar ahin pen itum khei kachesong lapen longri longpat kachinghon nangji pu lapen khei longri lapen ako tribal pu lapu-an pangrumpet pen itum Karbi Anglong lapen NC Hills apharman aphan itum labangso APHLC pu amahang pathek ponlo. Labangso pathekdet pen pini penang an 2024 nangkepleng an abang ke itum penang an mature lapen kadokave Karbi Anglong lapen NC Hills tang anta chethang plumlo nelitum labangso APHLC amahang pathekdet pen. Lasi laso angbong along, eto apo along penang an BJP rat chari asong atum nelitum ahin ba nelitum a APHLC amen en pensi penang an along advantage nangcho-en mate ali nangcho-enji aphan penang an arat atum pen lam angdak ponlo lapen kedamtang arni la non hetjong December tarik 6 arni labangso APHLC pu amen kapathekdun, laso along amen kapathekdun la maiphu kachekrong abang ke Jem Hanse pusi pu. Lasi alangliphan nelitum Singhason aro pen ke nelitum alangliphan ke itum intuni penta APHLC hui pen abang ke nelitum abang ke chinine lapen nelitum la APHLC kedamtang arni la MP election ahut labangso ke kedamtang arni nelitum la Singhason pen abang ke itum kehai aphai si ke-onglo. Lasi labangso kehai tang an la si APHLC aphan kachinilap atum an abang ke nelitum penang an atum manghude nang pu labangso kabat manghuhedetji aphan nelitum labangso press meet pha ponlo. Lapen labangso ke press meet kepha pon along kadokave arat ta labangso koson pensi labangso APHLC la amahang kapathek along kachini nangji ma pu alam aputhak pusi nelitum press meet kevanglo. La the mane pi apotlo ma pute penap tarik 17 penaplo. Labangso arni ahut alanglitum ak illegal party asonsi kephom angring kedokok. Lasi laso angring kedo alongsi kadokave arat la Singhason arat atum an ata alanglitum labangso kephom along labangso kepha along nanglitum kadokave arat atum kachetongdundedetji aphansi nelitum ahin pen nangchiningridunlo. Athe pi apot ma pulo tangte ilitum la APHLC pen itum keklem kedam keme pen ajok, Sar J I Kathar keklem kedam keme pen ajok ilitum aphan penang an jakong nangpabor-iji aphansi kabor-ilo. Lasi labangso jakong kepabor-i along la penang an rat chari asong atum la BJP convene pensi alanglitum labangso truly pensi alanglitum la APHLC amahang kapathek ta chini ta choklo. Lasi kedamtang arni nelitum la Central along Sar J I Kathar kaningje pen lapen non youth atum media along pen pa social media pen nela news along pa paklang pen ateng pulo tangte nelitum abang ke la alanglitum along abang ke nelitum mintuni ta chedon undethe la amahang pathek along ke. Lasi nelitum ke la kedamtang ahut koson ma nelitum kedothip lasonsi nelitum ke non kevangji lang ta dothipji. Lasi kadokave arat ta nangpamanghu la Singhason arat atum aphan pamanghu ne. Lasi pamanghuji pulo pu office tame nelitum komatsi halabangso kilit pon ma nelitum halaso abangphu aphansi nelitum nangji. Lasi hala kilit pon abangphu komat ma lake Sar J I Kathar okol si Sar J I Kathar anchot. Lasi Sar J I Kathar aphansi nelitum ke kadokave arat Singhason punon la All Karbi Anglong la NC Hills punon kadokave tame Sar J I Kathar aphansi chinichot. Lasi Sar J I Kathar aphansi nelitum kevangji lang tame nelitum alangli alongsi dothipji. Lasi ko pelek pelek a-party nangthrom pen setame nelitum manghudunde lapen nelitum la Singhason along apharman aphan abang ke nelitum an abang ke nelitum ke la kevangji ahut tarik 17 labangso amahang pute ahut ta penang an ke itum kapadun longji aphansi nelitum penang an kechethan chimul pon tanglo, lapen rong asar atum an anta nelitum than ponlo, lasi lahai ahi amen itum APHLC amen pen ke-en pon pen nelitum aphan labangso ephan thekna chen pen alanglitum ale kachu-enji aphansi itum aphan, rat atum aphan keduk kesung alam muchin, kesung adung alongsi alanglitum an abangke itum aphan ephan thekna chensi labangso ale kachu-en aphansi klemlo, lasi lason thakthak nangke mo nangphi kevangji aphan ke amahang pon nangpathekdundedeksi keme athe bipot ma pulo tangte itum khei kevir aranglo. Athe non ilitum along Karbi Anglong lapen Hynsi Langkang ilitum chematha dam-et sinang. Si hal si border along kedam along tin along tame chelang dam nang ilitum akhei kevir arangji angdeng nangleroklo. Lasi bipot ma pulo tangte ilitum along, la ilitum khei kechinghon nangji ahutsi BJP alongsi alanglitum penang an arat atum abangke manghu mangram pen, tangka maha pen, scheme amen pen, lahai kebai pon pen, komane kether keha pen kebai pon pen penang an arat atum ke alanglitum alongsi kemanghu dun asonsi pa kachinine pen ajoksi alanglitum along penang an arat atum ke BJP alongsi dodunlo. Si alanglitum sitame la BJP along kedodun an aphan abangke jonghe Orunodoi le pu sitame jonghe le a development le van sitame ilitum alongle aphan kosonsi kacherai kom nangji ma, halabangso ajakong abangke ilitum ke kevir angdengsi nangleroklo. Athe bipot ma pulote election ahut le lang damoi. Election ahut ke ilitum ke la development amen pen, tangka amen pen, ba scheme amen pen, Orunodoi amen pen, lapen self help group pen thengpi ke along 10,000, 10,000 kipi pu amen pen penang an ration card pen penang an atum aphan abangke pai ponsi along along meeting lapen patta keron amen pen penang along along pen pai ponsi penang arat atum aphan pamanghulo, lasi labangso kemanghu along, lasi alang rat atum ta manghuhedetji aphansi keme athe bipot ma pu tangte BJP komatsi ke ho angsong pen itum aphan nangkirulo, halabangso aphansi puji nang. Athe bipot ma pulo tangte ilitum BJP atum abangke ahomoisa henopik, athe bipot lo pulo tribal atum aphan ke kapavirsi latum ke penang an atum kachepare mek lapen kachepare, kachethan kachimun do, athe bipot lo pute kheiso atum aphan abangke kapavir kokji aphansi kabang kabor-i. Sitame ilitum akhei atum abangke penang an atum abangke ke-support bipot lo pulo tangte la ka-support dun apot abangke lasi alanglitum ilitum along non longle phelang punon chenglok pen, ilitum dokan, hat bojar punon chenglok pen, ba konane border ahin punon chenglok pen itum chebohong pen kechipu pen penang an alam chetorko nang dokoklo. Lasi labangso kachirko torko longpo ba athe mane bipot lo pulo tangte nanglitum kadokave ta chinilo, lake bang aso atum nangplengset ajoklo. Lasi bang aso jongsi la-an nangpleng longpo pe kopi pen lo pulo tangte non ilitum beha bepar pen chenglok, kedo kedak pen chenglok ilitum alanglitum aphan adim aklong pekdet apotlo. Lasi labangso adim aklong along kepekpedetji aphan pulo tangte ilitum kosonlo keklem nangji. Lata ilitum chingvai pon chingki pon kenangsot dolang. Itum matha dam-etlo pulo tangte ilitum abangke non Karbi Anglong pu kachipulongji ta apor derdelo. Lasi labangso Karbi Anglong apharman aphan ilitum anong pen lapen itum akhei jokvan nangji pulo tangte ilitum kopi kosonlo keklem nangji. Labangke ilitum alanglitum pen la central bola BJP ruling atum along, Congress ruling atum along, lapen CPIML ruling atum along ilitum dodundedetsi itum regional party si dovet nangji. Labangso regional party kedovet nangji pulote kopusonlo. Lata ilitum chini dam nangji. Labangso regional party kedo nangkokji mane ilitum ke independent mane Karbi Anglong apharman aphan jongsi ilitum ahok he aphan kamatha ke kenangsot pulote itum, ilitum ke akemang lapen ilitum ke kedo kethak mesenji pulo tangte ilitum APHLC ahin pen itum amahang pangthekdunlo si lake do kethak kedo ringdok dengni kedo kethak kemesenji aphansi itum APHLC mahang patheklo. Labangso amahang kepathekdet pen itum penang an arat atum atok anu inglong rong rubar lo anten itum than chimun pulo Sixth Schedule awareness penang an alam than damlo, monit rat atum pujilo lapen itum labangso kabujidet angbong along ko-an one BJP atum ilitum aphan nangparemji lapen keta nangkethakdunji ajakong nangpapopdunji aphansi ilitum along penang an atum abangke nangklemdunlo. Lasi penap ta latum kedamtang arni Matijong chiklo la tarik 6 arni alanglitum labangso APHLC alanglitum la J.M. Hanse pu atum abang alangtum penang an abang ke la APHLC amahang patheklo, pathekdet pen ke non penap tarik 17 abang ke ameipi lapusonsi pinchongponlo. Lasi labangso along kadokave arat tame, khei jongsi chinghon, elongri belang jongsi chinghon pame, emethang jongsi jakong do nanglang, emethang jongsi ilitum longri bani Karbi Anglong si pulongver nanglang pulo tangte, ilitum la mesen abang pu ilitum methang methang le ilitum ining le chepare ponnang, ining tin le, ining along le kaiketa chematha ponnang chet, ilitum lake duplicate mane APHLC lo pura matha ponsi ilitum kemeji. Athe pi apot ma pu tangte itum ahok keklem pon along ke Sir J.I. Kathar anvet. Lasi Sir J.I. Kathar aphan jongsi ilitum pahai dunlote, kevangjilang ahut ta ilitum rengdok rengni pen ilitum kedo longji aphansi ilitum Sir J.I. Kathar ke nang-arjap pithiplo ilitum aphan, lasi laso karjap pithip along le ilitum kadokave arat tame ilitum alangliphan le itum hok nang, kaprek kaprek amen le paklang. J.M. Phangcho do komane, J.M. Hanse ta komane bang Phangcho si amen nangklang bom hilang kote alanglitum along tame itum ke dodun thekthelo. Lasi okol la Sir J.I. Kathar anvetlo. Lasi alangliphansi ilitum ning thirthip ra dothip nang kadokave arat Karbi Anglong lapen NC latangpi aphan tam. Lasi nelitum Singhason ahin pen aro pen tame nelitum ke la itum la press meet kepha alamthe ke lalo, lasi labangso kepha alamthe along tame non nelitum pachini pon ta do, lasi non nelitum Karbi Anglong lapen NC la apharman aphan neli Joint Secretary Financial ahin pensi neli chopha ponlo, lasi laso ateng pen alanglitum nangkahumri, lasi